A dyma ni cymal ola ein taith ni, cymal 7 rhwng Criccieth a Porthmadog, a mae'n fore bendigedig yma yng Criccieth wrth i ni anelu am Porthmadog. Gyda llaw, os ydych chi'n teimlo'n gry cyn dechrau'r daith, o flaen y neuadd goffa yng Criccieth, mae carreg orchest cam. Carreg cam oherwydd mi oedd pobl ers talwm yn camu ar y garreg i fynd ar gefn i ceffyla. A phan oedd na ffeiria yng Criccieth a phawb yn dod ynghyd o'r ardal amaethyddol gyfagos, mi oedd y gweision fferm yn ceisio codi'r garreg yma, carreg 170 kilogram i ddangos i gorchest. Dangos i hunan, carreg gorchest cam i weld pwy oedd yn ddigon cry i'w chodi, a mae'r cystadlu yn parhau hyd heddiw. Mae pobl yn dal i geisio codi carreg gorchest cam. Felly, ie, os da chi'n teimlo'n gry, mi allwch chi wneud hynny. A mi fyddwn ni'n amlwg yn mynd i chodi hi, ond dwi'n gorfod cerdded yn gwmni i chi, felly sgen i ddim amser, ffwrdd â ni. Wrth i chi adael Criccieth, mae'r llwybr yn mynd ochr yn ochr ar linell reilffordd unwaith eto fel gwelwch chi. Ac oddi ar y llwybr yn fan hyn, mae yna lwybr arall. Welwch chi'r giat fochyn yn fanna. Petai chi yn mynd trwy'r giat fochyn i fyny'r llwybr, mi fyddwch chi yn cyrraedd y Stumllyn, un o 2 crand hanesyddol yr ardal. Ac yn fan hyn y daeth John y Stumllyn yn arddwr medrus wedi gludo yma gan y teulu Llŷn fel rhan o'r farchnad afiach mewn caeth wasiaeth, siŵr o fod, a dos na ddim sicrwydd o le daeth John yn union, gorllewin Affrica yn fwyaf tebygol. Ond ie, mi ddoth yma'n rhan o'r gymuned siarad Cymraeg, Saesneg, a y person du cynta i gael ei gofnodi'n fanwl yng Ngogledd Cymru. Mi fuodd o farw yn 1786 ac yn 2021 mi gafodd na rosyn i enwi ar ei ôl o rhosyn John y Stumllyn yn goffa am ei fywyd a'i allu garddwriaethol. I'r gogledd o fan hyn, ddim yn rhy bell, mae Hendreg Gadredd. Ac yn Hendreg Gadredd, mewn wardrob, yn 1910, y deithpwyd o hyd i law ysgrif Hendreg Gadredd, un o'r pethau pwysica erioed i gael ei ddarganfod yn y Gymraeg. Law yn llaw a llyfr goch hergest, dyma'n prif ffynhonnell ni am waith beirdd y tywysogion. Ar ben hynny, mae yna le i gredu fod yna ddarn o waith yn llaw ysgrif Hendreg Gadredd, yn llaw ysgrifen y dyn ei hun, y bardd mawr Dafydd ap Gwilym. Rwan, sut y daeth y llaw ysgrif i fod mewn wardrob yn Hendreg Gadredd? Wel, mae honna'n stori arall. Ond dwi'n falch o ddeud fod y llaw ysgrif bellach yn ddiogel yn y Llyfrgell Genedlaethol ers bron i ganrif, a dwi wedi cael y fraint o fodio y llyfryn sobor o bwysig yma, ddaeth i'r fei ddim ymhell iawn o fan hyn. Y graig ddu. Mi ddewch chi o amgylch graig ddu a chyrraedd traeth graig ddu neu traeth Morfa Bychan. Wel, gwelwch chi, mae yna geir yn cael bod yma, un o'r traethau tywod hira yng Ngogledd Cymru. A mi welwch chi, i lawr yr arfordir yn fan hyn, y llwybr, mae rhywun wedi i droedio. Ond ie, un o'r traethau tywod hira yng Ngogledd Cymru ydy'r rhan nesaf ar y cymal yma. Ymlaen at Ynys Cyngar reit yn y pen draw ac Aber Afon Glaslyn. Ynys Cyngar ddim yn ynys bellach twyni tywod wedi chlymu i'r tir mawr. Ond dyma ni draeth hyfryd i'w droedio am y munudau nesaf. Mi welwch chi y cob yn fanna, wal y cob. Cyn 1811 doedd tref Porthmadog, neu'r tir sych mae'n sefyll arno, doedd o ddim yn bodoli, ond y Cymro William Maddox yn etifeddu tir o gwmpas y traeth mawr ac Aber Afon Glaslyn ac yn adeiladu'r morglawdd neu'r cob yna ar draws yr Aber.
A mi oedd o'n rhan o'r cynllun hwnnw ac nes I sôn amdano I gysylltu Porthyn Llaen ac Iwerddon. Ddigwyddodd hynny ddim, ond mi nath o greu harbwr yn Ynys Tywyn ac enwi'r lle ar ôl ei hun, Porthmadog. Erbyn 1861, 3,000 o bobl yn byw yn y dre newydd, o lle roedd llechi Ffestiniog yn cyrraedd ar drena I llwytho ar longa a'i hanfon ar draws y byd. Gwywo naeth y galw am lechi, ymwelwyr nid llechi sy'n cael ei tynnu I Porthmadog ymhellach, ac yn 1974 mae'r dre'n mabwysiadu yr enw Cymraeg, Porthmadog. Ac yn y cefndir, mi welwch chi Mae Lwyn mawr, Mae Lwyn bach, a di'r cnicht ddim I weld neu ydy, na fo'r cnicht yn y fan. Pentref a chyfryd Borth y Gest ydy fan hyn, a cyn adeiladu'r cob ym Porthmadog, fan hyn oedd cychwyn y daith beryglus I groesi'r traeth mawr, Aber yr Afon Glaslyn ac Aber yr Afon Ddwyrid, y traeth mawr, croesi y daith beryglus o fan hyn I gyrraedd yr ochr draw a chyrraedd Harlech. Yn 1841, dim ond 20 o bobl oedd yn byw yma. Erbyn 1871, 30 mlynedd yn ddiweddarach, mi oedd na 371 o bobl yn byw yma oherwydd y ffrwydriad yn y galw am longa I gludo llechi Ffestiniog ar draws y byd. Y ffrwydriad yna'n golygu fod na 4 iard adeiladu llonga a chychod yn fan hyn ac o ganlyniad mi ffrwydrodd y boblogaeth. A dyma ni, Porthmadog, yr haul ar Aber Afon Glaslyn diwedd yn taith ni. A mi oedd adeiladu llonga yn bwysig yma hefyd. Sawl un o'r ardal sydd wedi mynd I 4 ban byd o'r fan hyn. Adeiladu llonga, adeiladwyr yma'n hyn yn creu math newydd o long gyflym, y sgwner 3 mast yn cael ei chreu yn fan hyn ym Porthmadog. Y Gestiana oedd y llong ola I gael ei hadeiladu yma yn 1913. Flwyddyn wedi'r Titanic, mi suddodd ar ei thaith gyntaf fel y Titanic ar draws Iwerydd. Y Gestiana yn suddo, ond mi gyrhaeddodd y criw I gyd y lan yn ddiogel yn Nova Scotia, Canada. A dyna ni, y daith wedi dod I ben Porthmadog. Da ni wedi crwydro Llŷn ac Efionydd o glogweini gwenithfaen mawr, caled, uchel, dramatig I dreitha, tywodlyd, melyn, meddal. Mae'r amrywiaeth ym Mhenrhyn Llŷn ac Efionydd yn syfrdanol, a da ni'n lwcus fod ganddo ni Llwybr Arfordir Cymru I weld y cyfan. Dwi am ddiolch I wefan treftadaeth Eryri. Mae yna fynydd o wybodaeth ar y wefan dwi wedi ddefnyddio. History Points, os gewch chi gyfle, ewch I lawrlwytho app History Points. Ond dwi am ddiolch yn arbennig i'r hanesydd lleol Elfed Griffith. Mae Elfed wedi gwneud môr o waith yn yr ardal yma a'i lyfr ar hyd Ben Rallt yn enwedig yn ffynhonnell sobor o bwysig. Dyna I chi rai o'r llefydd dwi wedi ddefnyddio. A fel dwi'n deud, y gobaith ydy annog pobl I fynd I fusnesu, I grwydro ac I weld rhai o'r llefydd yma dwi wedi cyfeirio atyn nhw, rhai o'r hanesion a chwedla a'r ffeithiau sydd ynghlwm â'r llefydd yma. Ewch I grwydro, ewch I fusnesu, ewch I weld Llŷn ac Efionydd ar hyd ei glanna. Mae'n daith werth I gwneud.